Hello guys, welcome back to another thusim. Thusim thah khat na ngai kit tau hitin. Heu, kei ka ong tapoi kitia Crosby Haokip in asut lungset um tah thusim ahi. I ga gel jong le ahi jeng in na. Ti chu ana ngai ju hite. Apat na pat chai chan ngai din kahin tem uve. Thusim ngai tau hite. Nikhat kanun an ahon in ken polanga chang kasem in, hiti chun kanu toh hiche ni jingkah chun kaboi lheh jeng lhon in. Chun kanun kajah, "Hoi, hung o, an ne ta hite," tin. Ken jong, "Heno, nangin an ne tao, ken chang hin sep chai inge," katin. Kanun jong, "Boi, ne khom na hite," atin. Chun ama jong ahung in chang kasep khom lhon in, kasep chai lhon in kanu toh kipah tah in an kong kasoh khom lhon tan ahi. Chun kanun kajah, "Boi, nalim namel deidei na um in, hijeh chun nang dingin lhepna hung hat inte, nadeicha pasal tampi hung um intin, nang dia lungset lhem tampi hung um inte. Hijeh chun nang jong chingthei tah in hinkho mang inlang, mi phalou koma konin gamla tah in kikang sen," tin eihil chai in. Ken jong kasei jin, "Heno, hoitah in hinkho mang inge, chapang cha kahin. Nangin niset le kachon ding dan neihil jing o," katin. Kachungnun jong, "Boi, keiman sun le jan in kahin taopeh jinge. Nungah phatah hung hin lang, thilpha bol chule jindot them nahi ngai ahi," atin. Kanun eihilna le eitaopehna ho mantam kasa lheh jengin. Kiphatseina hilouvin jindot themna kanun eihil bangin ken jong ahung jouse hoitah in kalem jingin ahile, mihon eingailu thei jiuvin. Hijeh chun kholjin a hung jouse keiho in a ahung jing tauvin ahi. Nikhat jong hi ka in uva kholjin mi ahung kit tan. Chun ken jong kanun eihilna bangin kholjin a hung ho dingin an kahon in kaboi lheh jeng tan. Akisilna diu tui ka-ompeh in, chujouvin an kanehsah tauvin. Kholjin a hung ho lah a chun gollhang khat in eihin deicha tan, aguh in kanung ajui jui tan. Ahinlah kei vang dongma nei ding kanom pon, kei jong aguh in amapa kadalha lele in. Hijongle aman vang eijui teitei jin, ajo jonan kachim val tan ajah, "Heu, neihin jui jui ta hih o. Mi vet din amelse," katia kapho le aman jong nommo asan. "Hoi, niseh a kahin jui jing hi gelse hih in, kahin mu nia pat in doi thua eikibol abang jengin, kahin mo lungset doh e. Hijeh chun lungset tah in kahin lungset hi neisanpeh tang o," atin ahile, kei vang kanom pon. Chun ajah a kasei jin, "Heu, namin jong kihe nailouva, na umchan nakhanchan jong kihe louva, nangin jong itobang mi kahi jong he nailouva, ibola kakoma lungset thu nasei jeng ham, seida tao," ti chun kasei tan ahi. Chun pasal pan jong, "Hoi, kamin Helun ahi, kei vang mipha kahi, kakiti nompoi. Hijongle lungset vang kanei e. Nang kei dina chamkim selin nolna ding kahepoi. Thusei nathip dan le namijan dan ho kavet le kalung alhai valin kahin lungset lheh, hijeh chun lungset tah in kataona neisanpeh tang o," ti chun ani vei chan nan asei tan. Ken jong, "Heu, tu le tuni ma kasei thei poi, hung kigel nange," katin, mun choma kache tan ahi. Hiche nia pat chun amapa jong hoitah in aumin, thilpha bolin toh le tham in eikithopi jingin, natoh hahsa jong eitohsah nompon, eikivoppi jingin. Chule totna ho asei jin, kathanopna ding lampi eihil jingin. Hijeh chun ken jong olol in kahin ngamsung doh tan, kahung kivop jing lhon tan. Keini chutia kahung kivop jing lhon phat in, kakhovah haosapu chapa Papao athangse tan ahi. Ajeh chu amapan sot a paina eina deichan a, eina hel a kana nop lou ahin. Helun chun amapan eihin engbol pan tan ahile, kei jong kalung ahangin, nikhat Helun in eilungsetna kana sanpeh tan ahi. Nikhat Helun toh thingpon kache lhon tan ahile, aman jong, "Hoi, nang toh kakivop le nomin, ahinlah eikihavop chan lhon in mihem hinan kahin lungsetna asang cheh cheh. Hijeh chun kana seisa kalungsetna chu neisanpeh lou ding tun neiseipeh tan. Chutile kakijet hei, kavei hei thei ding ahi," ti chun athum vei nan asei tan ahi. Chun ken jong, "He o, nasanpeh tahih leng hoilanga nache ding ham?" tin kadong. Helun jong, "Hoi, neisanpeh loule kei ibola hilai a kaum a, guhthima napul kadou dou ding ham? Hisanga chu ka in lang uva kakile, kei a dia phajo ahi," ti chun asei. Ken jong, "He o, nangho khoa chu nungah atam ham?" kati le alung ahangin, "Hoi, neithem ngol hih in, nungah ahoi tam deh ta. Hijongle ilungset khat bou hi chu me," atin ahile, Kanui aja val in chun ken jong heu, che nai ho, nang nache nung le kivoppi thei ding kanei lou ding ahi katin. Helun in nang mi melhoi ho dinga loi le pai pasal vat ding ham? Kei joh hi akumkho tonga mang den ding kahi tai atin ahile kanui ja val in heu, kahin lungset lou vangin nang koma kaum le nom kasan, kanui nui jing thei e kati. Helun jong aphatai. Nui jong nui hih in, totna jong sem tapong hi atin. Ahile, kanu u tan. Ken jong kalungset doh tan ahinlah kalungsetna vang kahetsah nom pon, chuphat in kalungset louvin angaiton, kachunga alhase doh tan ahi. Nikhat Helun le a inkote jong sum lo dingin ache tauvin, hiche ni chun kachangin kaumin ahile kalung among mo jengin, kalungsetna kaseidoh lou vangin ken jong ama pul kahin dou tan. Nilhah ahung vailhun diu ngah lalin kaum tan, ahung sohdoh nadiu lampi chu kave kave tan ahi. Chutah chun haosapu chapa Papao le aloi ho ahung uvin, chun Papao vin eihelin kaja. Hoi, hoilanga chu mingol khat toh chun suhva touva natho lhon ham? Ngol hih in atin ahile kalung ahang val in, Papao, lhasam lheh jongleng chutia chu koima kihou ngailou ahi. Nang chu ipi a kingaito nahim ti chun kasei tan. Papao in jong haosa kahi chu la, kakoma naum le niseh le sa le nga naneh jing ding ahi eitin. Ken jong, ken sa le nga kaduh poi, kalungset tah tui hijongle kilungtoh tah a kaneh khom theina mun chu kei dia aphapen ahi ti chun kana donbut in. Papao in jong hohoi, tahtah kasei e, kahin lungset lheh jenge tin, ken jong Pao nei ngaidam in, ken dongma kanei tai katin ahile alungnom mo lheh jengin, chuin kajah a hoi, koi toh nakingai ham tin eidongin. Pao, Helun toh kakingai tai, hijeh chun neisuboi tahih in katin ahile ama jong lungnom mo tah in ache tan ahi. Chuin Helun le a inkote jong ahung vailhung tauvin, ken jong apon ho kalah lhah pin, akisil ding kagon pin, avon khel ding kahin choi pin ahile aman jong agel le, tuni lhah kajen dan chu kidang asa lheh ahin tin, lungdong tah in eichuti vet tan. Chuin ken jong ajah heu, ibola neichuti vet hitam kati le aman kakom, hoi, tunia chu koi pastor hung hija, ipi thu nahung seipeh a, hung kisem thah nahi ham tin eihin toh in. Chuin ken jong ajah a kasei jin, numei jin itoh ding dol kitoh hi chu la kati le ama jong akipah in, chuin akisil tan, akisil jouvin ken jong asam style jat jat in kasempeh in, keini jong kahung potdoh lhon tan ahi. Keini jong houin koma um school kimang talou nung langa katou khom lhon in, kakihoulim lhon tan. Chuin Helun mel kaven ahile kavet nom in kalungsetna jong ahung len cheh cheh tan. Chuin ken jong heu, nungah koi tabang ho khu nadei ham tin kadong in ahile aman jong, hoi, nang tabang kadei pen e tin. Keima ima ban kihi louva katin ahile, mi dinga ba ipi nahi ding ham, ahinlah kei din achamkim sel e ti chun kasei. Chuin ken jong heu, neilungset jin kakipah e, nang toh kaum chan in kalung among e katin, Helun jong hoi, hitia hinkho iman lhon sang eini kingai tahite atin ahile ken jong heu, dongma sangin jong kahin ngai jin kahin lungset joi kati le akipah in, chuin, hoi, dongma nanei hitam eitin, ken jong heu kanei tai kati le nom mo san. Ahile nang dia lhing jou lou kahi dan hi chu la na atin akihei mangin alhi soh tan ahi. Chuin nom mo kasan alhi kathehpeh in ahile aman jong nao, theh theh da tan, kang chom ponte, eini hitia ikivop lhon a kei genthei lo sangin kivop da tahite atin, ama jong ahung pot tan ahi. Chuin anungin kei jong kamo ka tan. Aman hibanga eilungset ta, ken jong hibanga kilungset ta, ibola ama koma kalungset thu kaseidoh theilou hintem kati, themmo kakichan lheh tan ahi. Chun kei jong lhase tah in inlam kahin jon tan, ahinlah akihou jo sang umlouvin, kaki-eng bol to lhon tan, ahinlah koi jo sanga dingin athoh nom pontin. Nikhat an kaneh khom lai tah uvin Helun in anu koma, Henu, jingle in langa che tau hite tin ahile, kalai in aval in kakap in, ka an neh ban kadalhan kapot tan. Kapum puma kapotdoh chu amu phat uvin amaho jong alungdong uvin, chuin anun ajah, Helun, ibola jenga che ding thu nasei ham tin adong tan ahi. Chuin Helun in jong inlang kangai tai tin. Helun nun jong hohoi toh nakinah lhon ham atin. Henu, kakinah lhon poi atin, chuin ama jong kakoma ahungin, Nao, Henu te masanga chu ipi bola kinei nahi ham eitin. Heu, jingle neidalhah got u hitam katin ahile, Helun jong kache nom jeh a kasei ahi. Ibola Kei hilai nang ngai a napul kadou dou ding ham ati. Ken jong he o, che nai he o, kahin ngai je kati le einuisan in. Mi ngai dan dan a kalungsetna bon neisanpeh nom louva ibola nei ngai a nalhiso ham ati na hile, kakam a kalungsetna kaphondoh thei lou phat in, akoma kachen kakoi jin kakap tan. Chun ken jong he o, kalungset le kangai pen nang nahi le dongma chu ima ahipoi. Ken kadongma tin kahin kou ngam poi. Nei lungsetna dihtah kamu jeh a kadongma sanga dongma jo nahi jeh. Ken jong kahin lungset e. Kakam tah a kaphondoh thei lou jeh a tua hi kahin, hoiya kahin hetsah nahi he o. Nanga kahi, nei dalha hih o katin, kakoi chah khen kakap tan. Chun ama jong akipah in, nao, keima ima hi jongleng nalungsetna kachan jeh in kakipah e, atin. Ken jong he o, kalungset dihtah hi nang kahin pe, kilungsetna thengin kilungset hite, katin. Helun jong, nahinkho hoitah a kasempeh ding nahi atin, keini jong hiche nia kipat chun kilungset hinkho kahin mang pan lhon tan. Kakilungset lhon phat in kajang chom in nom kasa lheh jeng tan ahi. Nikhat ken jong kanu koma Helun toh kakingai dan lhon kasei tan. He nu, ka u Helun kalungset asan val tah jin kakingai lhon tai kati tan ahi. Chuin kachun nun jong boi, koi chu kichom bol chom ding ham hijongle chingthei tah in hinkho mangin eiti. He nu, kakichen kahse lhon a hinkho theng mang khom dingin aman jong eikiteppi e, kati. Chun nu in jong henge boi, ama jong mipha ahi atin, chutia kanun jong kakingai lhon a phatsah phat in kakipah lheh jengin hinkho kamang tan ahi. Helun toh kakilungset hinkho kahin man khom lhon phat in haosapu chapa Papao athangse jing nalai. Helun ahin gih pan tan. Chuphat in kei jong kalung agim val tan. Khosunga ka u Helun ahung minset kha ding kati aja tan. Lunggim nan kadim in. Papao lungthim phatlou jeh chun Helun ahin gih jing tan, ahung kina pan lhon tan. Nikhat hi kei jong twikhai jin kache tan ahile, katwikhaina muna kanaote khat laltah in kakoma ahung lhei lhungin kajah a, He u, tuletu chun He u Helun le haosapu chapa akina lhonin He u Helun chungthu aboi tai ahung ti chun kalunggim lheh jengin. Chun kanaonu toh khosung kahin del lhon tan ahile, Helun nu ana kap in. Ama kamu phat in kiphatlam nan kadim in. Chuin kei jong kachen Helun nu koma, He nu, kap hih o. Ipi thu um hitam tin kadong in ahile, Boi, na u Helun in haosapu chapa chunga akhut alha kha tan, thisan aso tai, ati chun lunggim nan kadim tan. Ka u Helun themmona umlou ding chu kahen. Hijongle athu boi ahitah jeh chun lunggim nan kadim tan. Chun ken jong, He nu, lunggim hih o. Nei ngaidam in, keima themmo ahi, ti chun ngaidam kakithum tan ahi. Helun nun jong, Boi, nang themmona ima umpoi, kajah a chavale. Jingle keiho che tavinge, tin ahile lungdon nan kadim jengin. He nu, jingle kei jong neipui tauvo, ka u Helun toh kakikhen nompoi, katin kakap tan ahi. Nilhah langin Helun ahin lha ong tauvin ahile, amel kamu chun kei jal a jum le ja chule gentheina ato ahi jeh chun kalainat val in kakoi jin, ka inkote masanga chun kalhi asuh in. Chun ken jong ajah a, He u, jingle ibon uvin che taute, hilai a ka um nom tapoi, ti chun kasei tan ahi. Chutia kasei chun Helun jong, Nao, lunggim hih in, nang dinga thi chana pang ding kahi, eiti. Ken jong, Hichan geiya nei lungset in kakipah e, katin. Chuin keini jong an kane lhonin, min ahin voh nalai, amai dup ho kajenpeh in, akisuhkhahna ho kajenpeh tan. Chuin aman kajah a, Nao, hichan geiya nei lungset em, tin eidong kit in. Thi ding hijongleng nalha kang ponge, katin kakilungsetna lhon avelin kaphutdet lhon tan ahi. Nikhat jan laijin kanite in a pat in ka in lam u kahin jon tan ahile, Papao le aloi mi nga in eina lamtin uvin, eiman tauvin, kakam eisippi un, lou khat einehsah uvin ahile, kho kahe tapon. Chun kei jong jingkah matah ahung khang tan ahile, kaumna insung chu haosate insung ahitan ahile, kalainat val in, kamin kakap tan. Chun polanga mi augin kajan. Kei jong kachen kathim ngai tan le haosapun mipi jah a, kachapan adei bang tah nungah ahin kipui ahitan, nanghon ima sei tahih un. Ahung hamtam na um le khosunga kona kadaldoh ding nahiuve, tin mipi agih in, chuin achapa ahung ham in mipi jah a, keiman kaji dinga kakipui ahitan, tujan a jong kaumpi ahitai, ti phat chun kalainat val in kakap tan ahi. Chun window a pat in kaven ahile jeep khat alhai toh kamun. Chuin window neocha a konin kalungset pen ka u Helun kap pumpum a inkote akei chu chu kamun. Jeep a chun atousah tauvin. Khosung dalha dinga kigong u ahi kahet phat in window a pat in kachom lhan ama kom chu kadal tan ahi. Chun kei jong ka u Helun kadal in, chule aman eihin mu phat in gari sunga konin ahung pot in, akom kalhun chun, achung senan kakinei jin kakoi in kakap tan, chuin kangai val in, He u, lungset in nei dalha hih o, kahin ngai je kati. Nao, kingai le jong le hen, kikhen lou thei ihi tapoi, ajeh chu nang jong midang anga lum nahi tan, jinei nahi tai, eiti. Ken jong hichu kanom poi, nungah theng kahi nalai je. Tuchan hin eitongkha naipoi kati ahile, aman eitahsan pon, anom tapon, kakhut alha gon ahile, kangai val in kanom pon, kakoi chah khen. Chuin akithokhom uvin kangai pen toh eikhen tauvin. Chuin amaho jeep in asuhlhai tauvin ahile kei jong kadal phei in, He u, nei dalha hih o, kahin ngai je. Jingle kicheng dinga ikinopto lhon hitalou ham katin kadal peh tan. Ahinlah kadal phah jou lou phat in kalai na val in tola katou den in. Chutia kakal lai tan kanu ahungin kakikoi lhon in, kachuti lhiso, kachuti kal lhon tan ahi. Hichan chun part 1 achai tau hite, aban part 2 na ngah kit tau hite. Kalal in kadam thim poi.